khela sokjak, ekdom nervous wngjak. Hi dolok, haini hai lamsok norno ani YouTube channel o. Chwng tabuk Gabordi digi, mane Gabordi o thanai football naina bagwi ta. Mangso team phutini. Mangso team bai tamjani saimaya. Haiphano mangso team le hinwi kheno. Hingke yang eko tongo tempo, tempo masa tongo. Tai masa dol tongo, yang shooting tongwi o. Sale tu. Hingke chwng yang tabuk thanai eko road. Yang shooting tongo. Hingke dolok norok soya sak naitongni khela, tai borok siniya rok naina muchung kha hingke naitongni. Eke dolo video bo khaya baluk ha. Tai public place rogo video khaijak ya ang to. Tini khe pora bwkha ekdom sarai sarai. Eke tini khe video khainai public place no naitongdi. No fear, I'm standing right here, eyes peer with my mind clear, never look rear, only up, never down, off the ground till I'm found, hear the sound, listen to me now. Mangso team. Oh, chwng ta Gabordi mela o, ta Gabordi mela o. Khela sokjak. Naidi. Aske borok bang. Ni, bini nyalai ne. Kakai team half time thangkha. A few moments later. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that great. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Khela paila ho, hade. Hade. Ba, ba. Scooty khe. Hin hade. Ayang thaso, ayang thaso ta. Mangso team. Mangso team paikha. Khosa team se. Khosai ei mangso team. He, khosai Gabordi bazar mangso team se. Khosai Gabordi mangso team. Khosai Gabordi bazar mangso team. Tamo? Khosai Gabordi bazar mangso team. Oh. Taksa team khe sabo? Eko dolok chwng tangwi khelnai phaikra. Taboni kaham khe kok sawi nobar, nobar kok sai mangla kana kana. Hinkhe dolok chwng tabukno bathagwi ko chana kaisa tongo, yang chop kaisa tongo, bathagwi sai thalai sinai ta. Nogo twlang chana hinkhe to buima bangni bwle, aboni bagwi nogo twlang liya. Hingke dolok, tini ni khela, kakai team, kakai team paikha. Ha? Kakai team paikha. Obor donu. Bulu, bulu team kakai ya deba. Hingke dolok chwng khelnai hinmani kaham khe sajwkmaya kho. Kakai team da paikha, taisa team tam bumung abo saimaya. Bokho sao ta kakai team pai hinwi, hingke ani bwkhao khe kakai team pai tok, mane chwng oro moro, ha? Kakai team no. Team. Chwng oro moro bo swnugwi bwla, bagwi kakai team paikha na hinma tongo ang khe. Hingke nwng jodi khelnai khe comment khai sadi, sabo paikha. Hingke dolok tabuk o jaga bathak tongmani chwng tabuk nogo thani ko. Nogo thangwi tam wngno wngya kho. Mane tam wngno wngya, abo norokno phunuk tongmano. Video rok bo khaijak balok kha bwla, abo bai kisa kok rok ta, hingke nogo thanai ko. Hingke dolok chwng tabukno nogo, mane para o sokpai drop, tei masa dolok khe scooty tongna bagwi thangkha ta nogo. Hingke dolok tini bagwi video aswk sinai, video no hamjak like, comment, share and subscribe. Tata and bye bye, love you, peace out. Bye bye.